Pandore, vous avez la parole. En ce mois de janvier, elles ne fleuriront pas. Mais le printemps approche. Entre germes, bourgeons et cueillettes, les champs grecs se recouvriront de roses, de bleu, de jaune, et Perséphone enfilera sa couronne de fleurs. C'est la période du soleil, de la joie, des amants. D'amants, mes parents n'en manquaient pas, car je suis le fruit de l'union de plusieurs dieux. Celui-là, et vous aussi, je vous le promets, et je vous le jure, la réalité n'est pas aussi salace que vous le pensez. Créons un châtiment pour tous les hommes, se dirent les dieux, en se mettant au travail. Je suis né façonné par les mains d'Héphaïstos le boiteux, comme si ce nom me destinait à mon malheur. Athéna me donna la vie et le don dans les arts manuels, je reçois le talent musical d'Apollon, et comme vous le voyez, la beauté d'Aphrodite. En clair, je suis parfaite, et je le sais. Vous êtes déjà tous les hommes charmants. Pourtant, dans ce champ de talent, Hermès m'insuffle sa curiosité. Et c'est elle qui m'a conduit à mon malheur. Car on m'a donné une jarre, en m'interdisant de l'ouvrir. Mais l'envie, la tentation, l'appel du savoir me force à le faire. Alors je le fais. Quand soudain les mots se dispersent, semant le désordre sur la terre. Et de cet événement, une fleur pousse. Une fleur presque fanée, une mauvaise graine, une fleur du mal dans le jardin d'Éden. Une fleur maudite comme un bel oxymore qui égale la complexité de mon être, et cette prude de curiosité m'a causé du tort. C'est la fleur du mensonge qui vient alors de naître. Aujourd'hui, cette fleur m'accuse d'avoir tué. Mais pas n'importe qui. D'avoir tué mon père. Celui qui m'a mis au monde. Car si je tiens ma forme des mains du forgeron et ma vie du souffle protecteur athénien, l'initiative de ma naissance n'appartient qu'à Zeus. C'est lui qui a planté cette graine. Grâce à lui, j'ai reçu la vie. Et cette vie, je l'aime. Je l'aime fort. Après tout, je suis celle qui a tous les dons. Je n'ai aucune raison de lui en vouloir. Aucune raison de vouloir le tuer. J'aime ma vie et j'aime mon père. Et aujourd'hui, il est mort. Alors devant vous, ce que je porte, c'est le deuil. Le deuil d'un enfant qui a perdu son père. Et je vous l'accorde, la vie est parfois difficile, mais je l'aime toujours, car je chante. J'aime le chant. Il me permet de me libérer de mes chaînes. J'enchaîne les vers et les hivers, et c'est quand j'hiverne que mes vers m'amènent l'ivresse. Quand le vin transforme la vertueuse en virtuose, je me retrouve avec le seul écho de ma voix. Ma voix est ce que j'aime le plus. Elle rend ma vie plus belle et me permet de voir le bon côté. Ma voix fleurissait les bourgeons que le silence faisait dépérir. Alors, mon père m'a donné la malédiction. Oui, je vous l'accorde. Mais la plus grande des hontes, c'est la vôtre. C'est celle des hommes. Ceux qui me pointent du doigt dès que j'approche. La plus grande honte est celle d'être la cause de leur malheur. Et ça, ce n'est pas mon père qui me l'a donné. C'est vous. C'est vos regards. C'est vos messes basses. C'est vous que je déteste. Et la cause de tout ça est sur le banc des accusés. Oui. Prométhée, je parle de toi. Car Prométhée, ayant volé, fut bien puni au passage, par l'aigle glouton, par l'odeur affamée qui fit de son foie un carnage. Pourtant, Prométhée, j'ai du mal à t'en vouloir, car de ta hardiesse tu as conduit à ma création. Et pourtant, les hommes continuent de parler. J'aurais tué Zeus. Une mortelle sans particulière puissance, sans atout particulier, aurait retourné l'éclair du grand des grands.
cela se voit bien que je n'ai aucune capacité physique pour un tel exploit. Tous les dieux là-bas, ils ont le pouvoir de les tuer. Même l'Europe, qui satellite autour de Zeus, elle a les armes, elle a le mobile. Je n'ai ni l'un ni l'autre. Et c'est moi qu'on accuse. Mais je vous comprends. Après tout, c'est toujours plus simple de rediriger la faute vers les plus faibles. Alors, entre ces mille j'accuse, ne restons pas dans ces eaux-là. Quand j'ai appris la nouvelle, j'ai juré que je trouverais celui qui a fait mon père. Vous voulez savoir? Eh bien, je vous rassure, je sais qui a tué Zeus. Mais, brisons la glace tout de suite, la mort a tué. Car si Hadès est le dieu des morts, la mort de Zeus vient d'Hadès. Et si du pléonasme au chiasme il n'y a qu'un pas, c'est grâce à celui-ci qu'Hadès a franchi la ligne de l'acceptable en marchant sur le cadavre fumant du Tout-Puissant. J'ai des oreilles et des yeux partout. Alors, je sais tout. Héra, je sais que tu n'es pas la première femme de Zeus. Et je sais tout sur toi, Hadès. Je suis au courant de ton pacte avec Zeus. Car oui, peu de nous le savons, mais vous, dirigeants des royaumes opposés, échangiez temporairement vos domaines tous les 100 ans. Alors, c'est pendant cette inversion divine que le ciel devient sombre comme les rêves, mais c'est surtout là que toi, Dieu de l'enfer, touches du doigt ce que tu n'as pas obtenu, et ce que tu veux plus que tout. Car après avoir vaincu Chronos et les titans, Zeus s'hérite des cieux pendant que tu récupères les enfers, le sous-sol de l'humanité. Ton petit frère a fait mieux que toi. Toi, l'aîné, le grand frère. Hadès, tu es jaloux. Les enfers sont marqués au fer rouge sur ton visage. Tu portes le poids des âmes des défunts. Et une âme, ça contient toutes les émotions, toutes les pensées, mais surtout, les souvenirs. Une âme, c'est lourd. Et tous les jours qu'Hélios fait, ce poids, il le porte seul. Seul. En réalité, Hadès, tu es seul. Et tout le monde te déteste. Tu voles les gens pour vivre. Oui, car quand le printemps arrive, les hormones frétillent même chez les dieux. Et pourtant, pas de Perséphone. Sa bien-aimée lui est retirée puis chaque année par Zeus pour pouvoir nourrir les humains. Pas de Perséphone, alors une Persénère. Zeus lui a retiré l'amour et le pouvoir. Toutes ces années n'ont servi qu'à planter la graine de la jalousie, qui a vu fleurir des pétales de haine. Décidé à agir, il élabore un plan. Sous les néons rouges des hommes solitaires, il réfléchit. N'ayant pas les courbes faisant frémir son frère, il décide de jouer de ses autres attributs. Après tout, Hadès c'est celui qu'on ne voit pas. Et pour cause, après la titanomachie, il reçoit la cunée, un casque le rendant invisible aux yeux de tous, même ceux des dieux. Alors, il l'enfile, et la curiosité de son frère le pousse à le suivre. Et au moment où ce dernier sort son éclair, Hadès, de toutes ses forces, mais surtout de toute sa rage, retourne sa foudre. Zeus est mort. Le déicide est avant tout un fratricide. Dans l'histoire, l'aîné a eu sa vengeance. Peuple de l'Olympe, je vous déteste. Car quand la jarre était ouverte, vous vous êtes servi allègrement. Vous déclarez des guerres, vous tuez des innocents, vous ouvrez des procès. Et vous, autre accusé, vous ne valez pas mieux. Héra, tu as pris la jalousie. Europe, la naïveté. Prométhée, la malice. Arès, la violence. Les Érénies, la vengeance. Et toi, Hadès, tu les as tous. Quant à moi, il ne me reste plus rien. Que vous arrêtez. La jarre est vide. Vide, comme les champs de fleurs lorsque vient l'automne. Vide,
comme le trône de mon père, vide comme tout, mais rempli d'une graine d'espoir qu'il revient à vous, membres du tribunal, d'entretenir, pour que la fleur de vérité ne soit plus arrosée par les larmes des victimes.